Hola a todos, aquí les comparto un spoiler, capítulo número 6 de Beth Fien, ¿por qué odias a UEA basados en el libro? No importa cuán triste o enojado me sienta, porque mi madre no se preocupa por mí, no soy tan bueno como este hombre que protege frente a mí. Padre, las esquinas de mis ojos comenzaron a brillar, apreté los dientes y dejé escapar un suspiro que había estado oculto en mi corazón durante mucho tiempo. Él es solo tu nuevo esposo, no mi padre. ¿Cómo puedes decir eso? Él te ha criado desde que eras un niño. Niño desagradecido. Mi madre corrió hacia mí y me abofeteó con fuerza y mi padre adoptivo la detuvo. Mis mejillas comenzaron a entumecerse y las lágrimas comenzaron a fluir. Cayendo silenciosamente sobre mis mejillas, estas dos líneas de lágrimas no son derramadas por el dolor en las mejillas. Sí, es un niño desagradecido, pero madre. Solo protégelo. Incluso si Uea te dijera sobre ese día que fui acosado por él, ¿todavía estás a su lado? El sonido de mis gritos fue cambiando gradualmente de temblores a sollozos. Me giré para ver el rostro del tío Zorn, pero él giró la cabeza y no se atrevió a mirarme. Uea, ¿en serio, tío Zorn? ¿Alguna vez te has sentido culpable por un momento por lo que le hiciste a Uea? ¿De qué estás hablando? Cállate. Mamá respondió apresuradamente, mirando nerviosamente a su alrededor, como si tuviera mucho miedo de ser escuchada por otros y ser utilizada como tema después de la cena. Solo digo la verdad. ¿Y mamá, alguna vez estás preocupado por UEA? Siempre pones a wea en tus ojos. Mamá, ¿por qué odias a UEA? La pregunta en mi corazón se está aclarando. Dije, la cara de mi madre creció más enojada, cuando comenzó a escuchar las voces de otras personas casi perdí el control. Sí, te odio, realmente te odio a ti y a tu padre. Mamá gritó, moviendo su dedo índice tembloroso hacia mi cara, mientras yo me quedé ahí sorprendido por lo que escuché a continuación. Madre, ¿sabes por qué te odio tanto? Eres una mancha en mi vida. Tu padre era un bastardo que no hace bien su trabajo y tuvo la cara de pedirme que fuera su esposa. Yo no quería casarme con él en absoluto. Tenía que hacerlo, sí. Dijo que me amaba mucho, pero se escapó con su pequeña esposa muy rica, y luego te arrojó como una carga para mí. Si no hubiera sido por ti, yo no hubiera tenido que trabajar tan duro. Como si me hubieran vertido una jarra de agua fría de pies a cabeza. Mi madre me miró con los ojos inyectados en sangre y su boca no dejaba de murmurar. Madre, si no me hubieras obligado a casarme con él, mi vida sería mejor. Si no fuera por ti, no tendría que trabajar tanto para criarte. Creciste y te convertiste en un homosexual pervertido. Tú, eres una vergüenza. ¿Hay algo en ti de lo que deba estar orgulloso? Su pálida voz resonó en todas partes, y después de que la madre dijera lo que sentía en su corazón, jadeó por aire en los brazos de mi padre adoptivo. De verdad, murmuré para mí mismo. Cada palabra que decía mi madre apuñalaba mi corazón ferozmente. En mi corazón solo quería ser su hijo, pero hasta hoy finalmente sé que es imposible. O bien, era imposible en primer lugar. ¿Por qué no mataste a hueá desde el principio? ¿Por qué diste a luz a hueá? Pregunté con voz débil. Si no me amaban, ¿por qué dar a luz a Huea? A pesar del silencio, no pude obtener una respuesta de mi madre. Aparté la mirada y dije con voz temblorosa, Lamento que UEA se haya convertido en una mancha en tu vida, pero no te preocupes más. De ahora en adelante, no habrá tal mancha en la vida de mi madre. Tan pronto como terminé de hablar, me subí al auto e inmediatamente me fui sin mirar atrás a la casa. No me importa cómo se sienta mamá. Cuando escuchó mis palabras, tengo que decir que ya no me importa. Mi corazón está roto.